Pasian nasem pawlkhat in guih theih kham theih mawhna le siatna in limgen mahmah. Kei muhna ah tua sangin nu le pa mawhna lianzaw dingin ka um hi. Tuhun ciangin nu le pa mawhna kithupi gen loin khangno tampi paikhial mangkhin dan dingin ngaihsun ing. Hih dotna le ngaihsut piakna tawh kisai i et ciangin a thugen pen a man hi. Tuhun bek hi kei in a beisa kum 40 lai pek a kipanin ah mawhna thu i gen ciangin, a diakdiakin a minam dangte bel thei khang maw? Ei mi sungah mawhna thu i gen ciangin ah guih theih kham theih zatep, tuibuk khaini cih den kei, tua teng khut tawh kisim den kei, ai kei tua teng kigen den kei in ah tuate pen a siahuai pen mawhna bang khatin kigen a, pawlkhatte bangin tuate bek mawhna bang phial in ah a gen zong om liang hi hang. I tua ci pai zawh kum 40, kum 50 a phata hi mai hi. In tua in ah bang ong, tua in ah koici bangah ong makaih hiam cih leh mihing i lungsim sungah ka laisai tua i leh hihte pen mawhna i leh ci a zangten zang nawn lo. A zang lo, a zangzang zong bel om, a kidek tuan lo zong bel om ci ni. Mawhna a kimu in, a tuate bek pian mawhna a kimu in, a dang pen mawhna a kimu khol lo in, tua bangin a kipaisuak a. Mawhna ci i gen ciangin ah, zu nek sa nekna, khaini muamna, tuibuk muamna, zatepna, cih dan vive in ah mihing i lungsim sungah om zaw hi. In tua pen a taktak in ah mawhna bel hi veve hi napi, ahi zong tua teng bek mawhna hi het lo leh, tua teng thu bek gengen ding hi lo a, i gen huai zaw ci phial mawk ni in ah, a dang zong tampi tak om hi ci tua i phawk ding in ah deih hi hang. Hih tengah guih theih kham theih mawhna le siatna tua a tuam, tua ciangin ah nu le pa mawhna, hih thudong pen i ngaihsutna, nu le pa mawhna pen guih theih kham theih mawhna sangin ah siahuai zaw pian cih danin ah aman a mu hi. In hih tawh kisai i et ciangin ah bang phawk masa leng ut i hiam cih leh Lai Siangtho buppi i etteh mawhna nam pongpong 700 val bang om hi. Tua mawhna nam pongpong 700 val lakah zukhamna ahi zongin, tua ciangin ah ong amsak thei nate maw, a ki-um nate nekna khawng zong a kihel hi in ah. Ahi zongin tua dan kham theih, guih theih kham theih lian kaikhia lehang 10, 700 lakah 10 khawng bel om kha thei maimai maw. In a dang teng khempeuh pen tuate tawh direct a kisai lian khol lo nana hi hi. I gen nop bulpi in ah bang hiam cih leh mawhna nam tam mahmah a, tua mawhna a nam tam mahmahte lakah guih theih kham theih pen khat le nih bek hi a, a dangte en i gen ngei loh hang a dangte zong mawhna hi cih tua zong i phawk ding deih hang. Ahi zong hihte i tungah bang ngaihsun, bang phawk masa leng ut i hiam cih leh mawhna i cih pen mihingte in ahih leh mawhna neu le mawhna lian ci-in ah khen den kei se mah hi hang. Ahi zongin Pasian muhna taktakah, Pasian muhna zong bel thu a khen diak mawhna gentehna in ah angkawmna mawhna bang pen thu khen in suang tawh deng lumsak hi. Ahi zongin mawhna dang khat ci mai ni, zuauphuah pakna, zuauphuak ken ci a thukham bel om hi napi, a man lo teci pan loh ding thukham om hi napi, hih dan a lawm le gual kikal a zuauphuak pak cih dante pawl suang tawh a den lupna uh om lo hi. Mipi mai-ah, thu kineite mai-ah a man lo teci a pang khawngte bel a thukhen nading uh om a, ahi zongin ah lawmta kithuah kikhem pak cih dante khawng a na neihsa khat a neu lo mahmah khat kiguksak pak cih dante khawng tawh kisai bel Pasian in ah suang tawh denglumsak pah lianlian lo hi. Tua hi in i ciat lehang suang tawh a denlupsak mawhna pawlkhat om a, a denlupsak sam loh mate mawhna pawlkhat om hi. Tua hi ciangah hih mawhnate lianzaw, hih mawhnate neuzaw cih nopna lungsim ong om peuhmah hi. Ahi zongin en taktak lehang Pasian muhna ah mawhna pen mawhna hi a, Jesu vantung pana Jesu ong kumsak, singlamteh tunga a puak, Pasian in tapa khat bekbek a neihsun ong piakkhiat zah dong dinga, ahih kei Pasian tapa in, Pasian tapa i nuntakna in a tan lawh, nuntakna a bei lawh thu in ah mawhna hi a, tua mawhna pen thuman lohna mawhna ahi hi. In a tomin i ci gen lehang thuman lohna pen ei a dingin ah thupi lo mahmah khol lo suah, mawhna lianin a kuamah in mu khol lo napi hangin tua thuman lohna in ah Pasian tapa thu, tua thuman lohna hangin Pasian tapa in sih lawh hi cih tua i phawk ding deih hi hang. Eden huan sungah Pasian in ah Adam le Eva kiangah huan laizanga singkung ne kei un ci-in ah ong na vaikhak hi. Tua ci banga a khampipi pen thu mang lo a, Eva in ah ne masa in tua ciangin ah Adam zong pia ahih manin ah thu mang lo ahih manin leitung mi khempeuh mawh nei mi a suak ihi hi. Tua hi in Adam le Eva in ah mi na that kha uh ahih ciang vua ei khempeuh mawh nei mi a suak ihi kei hi. Adam le Eva in ah milim na bia uh, milim mai kun ngaungau kei uh ahih ciang vua ei khempeuh mawh nei mi a suak ihi kei hi. Ei leitung mi khempeuh bang hangin mawh nei mi suak hi hiam cih leh mi masa ahi Adam le Eva in Pasian thu na mang lo kha citciat uh ahih manin tua hanga mawh nei mi a suak ihi a, amau i Pasian thuman lohna hangin Pasian tapa nuntakna in sawng hi cih tua zong mu thei hi hang. Tua hi in Pasian muhna ah mawhna pen mawhna hi a, mawhna neu khat zong mawhna hi in, mawhna lian i cih khat zong mawhna hi. Mawhna ahihna le tua mawhna hanga tapa khat bekbek a neihsun in ong sih lawh ahi hi cih tua i phawk ding deih hi hang. Tua ahih manin ah hih mawhna thupi kei e i cih theih ding om lo hi. Thuman lohna, mate nu thuman loh pakna, pa thuman loh pakna, thuman loh pakna pen mihingte a dingin ah thupi mahmah sam lo, thupi mahmah lo sam lo. Mihingte muhna ah tua thumang lo khat pak pen misia in kituat sam lo. Thumang lo, 10 vei thumang lo pa sanga khat vei zu a kham pa thumang mahmah in ah, a hiang zu kham vet se. Ei muhna ah tua zu kham pa pen mimawh a tuat. 10 vei thumang lo pa pen mimawh a tuat lo. Tua hi in mite in ah ei muhna tawh kizui a thu khen pahpah hanga, mawhna lian mawhna neu a kipan tua bangin ah mawhna pen en thu khen pahpah, ei muhna ciang tawh thu khen pahpah ahih manin ah a khial thei gige ihi hi. Pasian in ahih a leh ama muhna ah mawhna, den a i gen mah bang mawhna pen mawhna hi a, mawhna khat in ah Pasian tapa, mawhna khat hangin Pasian tapa in sih lawh hi cih tua i phawk dingin ah deih hi hang. Tua hi leh hi tengah Pasian nasem pawlkhat in guihtheih khamtheih mawhna le siatna in limgen ven ci, limgen mahmah hi hang. Gen lai ni, bang hang gen kul lai hi. Ahi zongin ah Pasian nasemte aw, pastorte aw, evangelistte aw, hih guihtheih khamtheihte i gen zah mah in ah hehpihna tawh numei pasal mawhnate nak gen ni ci-in ah nakpi takin ah ong kun nuam ing. Bang hang hiam cih leh den a i gen mah bangin numei pasal mawhna pen kigen nuam loin, kisel sim maw, kingaihsun nuam lo maw, ahih kei leh tuate in ah ong paikan kha le lau maw, ahih kei leh ong paikan khin hi ci-a kisuang maw, thei khang, kigen nuam loin ah guihtheih khamtheih bekbek mawhna dan a kigen, tuni dong mah kitua ci ni lo hi. Siate aw, hih guihtheih khamtheihte mawhna hi i cih mah bangin ah numei pasal omkhopna, kiteng lopi a omkhopna zong mawhna hi, Pasian muhdah mahmah hi. Tua ahih manin ci-in ah hih numei pasal mawhna zong nakpi takin ah i gen ding thupi hi. Bang hang hiam cih leh i gamah, siatna tampi takte lakah guihtheih khamtheihte zong om mah ei, a tuamtuamte zong om mah ei. Tuate i ma a, ai ke tuate i khit a, ai ke tuate tawh hong paikhawm ni loh, hong paikhawm tawntung inah bang hiam cih leh nu le pa vai, numei pasal mawhna vai ahi hi. Tua pen hih tengah thu dong pen i gen mah banginah limtakin a gen kitawm mahmah a, zong kigen nuam khol lo, zong kiza nuam khol lo hiam thei khang, ahi zong hih mawhna inah i gam nakpi takinah hong mialsak khin zo ta hi cih zong i phawk dinginah deih hi hang. Lai Siangtho i et cianginah hih numei pasal mawhna tawh kisai kammal tuamtuam bel om samin, ahi zongin porneia cih kammal a tam, a kitamzat pen ahi hi. Porneia cih kammal pen angkawmna zong kizang a, angkawmna ahi lo mawhna mah le tangval lai, nungak lai, tua numei pasal mawhna ah kizang a, hih numei pasal mawhna limlim ah hih porneia pen a kizang ahi hi. Hih porneia cih kammal, bangci ding hiam aw, hih numei pasal vai-a mawhna inah papite, nupite, mate zi neisa, pasal neisate zong paikanin, tangvalte zong paikanin, pasal le pasal, numei le numei kikal nangawnah na khempeuh paikaninah hih mawhna pen Pasian inah a muhdah mahmah inah hong gen hi. Lai Siangtho sungah zong tamveipi tak hih mawhna paninah i paikhiat ding hong gen hi. A mun tam mahmah hi taleh, hih tengah mun khat, munpi khat bekbek siminah tua tungtawninah thu kikumsuk suak ding hi hang. Korintu masa lian 6 a neu 13na paninah hong sim nuam ing. Korintu masa lian 6 a neu 13na pan. An in gilpi a ding hi a, gilpi zong an a ding ahih hangin Pasian in tuate a nihin a susia ding hi. Tu-in pumpi in numei pasal thangtat nading hi loin Topa a ding hi a, Topa zong pumpi a ding ahi hi ci. Hih i pumpi pen numei pasal thangtat nading hi zenzen lo hi, Topa a ding hi ci hi. A nuai ang gen suk hi, bang hang hiam cih leh Topa a hi ven, Kha Siangtho tenna hi ven. Tua ahih cianga thangtat nadinga hong kipia hi lo hi. A neu 14na pan hong simsuk suak leng, Pasian in misite lak panin Topa thokiksak zo a, eite zong ama vangliatna tawh hong thokiksak ding hi. Note in Khazih pumpi nate na hih lam uh kithei lo na hi uh hiam? Khazih pumpi nate la-in numei kizuakte pumpi tawh pum khat suaksak ding ka hi hiam? Ka suaksak peuhmah kei ding hi. Numei kizuak tawh a mawh mi in tua numei tawh pum khat sa khat a suahlam thei lo na hi uh hiam? Bang hang hiam cih leh amah in amaute gel pum khat sa khat a suak ding uh hi, a ci hi. Ahi hangin Topa tawh a kizom mi in Topa tawh lungsim khat a suak khawm hi. Numei pasal thangtatna na taisan un. Mi khat in a bawl a dang mawhna khempeuh ama pumpi pualama a bawl hi a, ahi zongin numei pasal thangtatna a bawl mi in ama pumpi tungah a mawh ahi hi. Pasal khat a mawh leh, numei khat a mawh leh, ama pumpi tungah a mawh. Ama pumpi pen ama ahi nawn lo, piangthak ahih leh maw, piangthak ahih leh ama ahi nawn lo, Pasian ahih manin Pasian tungah a mawh ahi hi. Tua ahih manin David bangin Late nambat 51na bang ci, Bathsheba, Uriah zi sut inah, a Uriah sisakin a zi a sut inah tua a mawhna teng khempeuh kamsang Nathan inah hong pulak khiat teh David kumpipa a mawhna hong kiphawk hi. Hong kiphawk ciang bangci masa pah lian hiam cih leh, Topa nang tungah hi kong mawh, nang tungah hi ci. Topa Uriah tungah mawh ing ci kha, ci masa het lo. Bathsheba tungah mawh ing ci het lo. Topa nang tungah hi kong mawh, nang tungah hi kong mawh ci inah Topa tungah kiko lian a, Topa tungah mawhmaina ngen hi. Tua hi in mawhna i bawl cianginah, mi tunga mawh, ahih kei leh mi khat tawh a mawh i hih hanginah Pasian tunga mawh i hi hi. Tua hi in mawhna pen khat veivei en i ci ngaihsut ciangah mi khat khem, aw, hih pa khem, tua ciang beka tuat. Hih hih pa hih nu tawh mawh, hih pa hih nu tawh mawh cih dan ciang bek a tuat. Tua na hi lo. Lai Siangtho hong gen thu in bang hiam cih leh, hih pa tawh ka mawh leh, hih nu tawh ka mawh leh, Topa tunga direct a a mawh. Hih pa ka khem leh Topa direct a a khem na na hi. Tua hi in i mawhna khempeuh in ah Topa direct a sukha lianlian, kawk lianlian, Topa tungah a mawh hi, hih detna ong lak hi. Tua ahih manin ah hih a numei pasal vai bangah, hih tengah bang ci, numei pasal thangtatna na taisan un. Mi khat in a bawl a dang mawhna khempeuh ama pumpi pualam hi a, ahi zongin numei pasal thangtatna a bawl mi in ama pumpi tungah a mawh ahi hi. Note pumpi in note sunga om Pasian hong piak Kha Siangtho tenna biakinnpi hi a, note a ahih loh lam thei lo na hi uh hiam? Tanglai-in biakbuk ah Pasian a kumsuk ciangin ah, thukham singkuang omna siangtho pen mun a kicih na lian ah Kha Siangtho a teng ahi hi. Tua mah bangin Solomon biakinnpi hong kilamteh Kha Siangtho hong kumsuk, Pasian hong kumsuk in ah siangtho pen mun a kicihna thukham singkuang omna lian mah hong kumsuk in tua teng pen Kha Siangtho tenna, Pasian tenna ahi hi. Thuciam thak ah tua Pasian tenna siangtho pen mun pen koi hiam cih leh hih teng na na hi zen hi. Piangthak khat na hih nak leh, piangthak khat ka hih nak leh, kei sungah Kha Siangtho hong teng, Pasian hong teng a, ka pumpi pen siangtho mun hi lo, biakbuk ciang bek hi mawkmawk lo, siangtho mun ciang bek zong hi mawkmawk lo, siangtho pen pen mun. Kum khat a siampi lian pente khatvei bek a lut theihna uh mun, tua mun pen hih ka pumpi hi zen hi. Tua mun teng a gen ahi hi. Tua hi in, note pumpi in note sunga om Pasian hong piak Kha Siangtho tenna biakinnpi hi a, note a ahih loh lam thei lo na hi uh hiam? Note in man tawh a kilei khinsa na hih manun Pasian a ahi na pumpi uh leh ci, i pumpi ei a hi nawn lo in Pasian a hi. Na kha uh tawh ci lailai. Hih i pumpi i pianthak khit ciangin mi pawlkhatte na piangthak ding, i kha in ah gupkhiatna ngah ding, Pasian um ziau ding, i pumpi bel i ut teng sem ding, i ut teng ne ding, i deih banga gamta ding, vantung gam tung veve ding ci hi. Tua bang upna pen upna man lo hi a, pianthak lohna ahi hi. Piangthak taktak khat in ah tua bang kampau thei lo ding a, zong pau lo ding hi. Piangthak cih ciangin ah i nuntakna, i mawhnate kisik kik a, Topa zuan a nuntakna thak ama sungah ngahna ahi hi. Khial nawn lo ding, a kicing nuntakna nei ding a ci i hi kei hi. Ahi zongin ah kicinna lamah a manawh ta ihi a, nidangin Satan ta, tun Pasian ta, nidangin hih i pumpi i khut i khe tawh dawi a dinga na sem mawhna sila a om tawntung. Ahi hang tun hih i pumpi teng mah, i khut i khe teng mah tawh Topa ahi a, Topa na a sem. Rom a lian 6na limtakin ah hong gen hi. Tua ahih manin ah tua hih ka pumpi Pasian in ah ka kha bek hong gum hi lo, ka pumpi ngiat zong hong gum, ka kha bek hong lei hi lo, ka pumpi ngiat zong hong lei, ka kha hong lei, ka kha sung bek hong teng hi lo, ka pumpi sungah hong teng. Tua hi in kei pen ka pumpi, ka lungsim, ka kha, ka hihna khempeuh Kha Siangtho tenna siangtho pen pen mun hita ka hih manin ah kei a zong ka hi nawn kei hi. Tua ahih man hih pumpi pen a siangtho thei pen a ka koih ding ahi hi ci-in ah Lai Siangtho tungtawnin ah mu thei hi hang. Tua siangtho pen mun pen hih tengah bangin ninsak hi hong ci hiam cih leh numei pasal mawhna in ninsak hi ci hi. Pasian thugen a tamzawte in ah za i tep ciangin Pasian tenna Kha Siangtho, Pasian tenna biakinnpi nin hi. Tuibuk i muam ciang, khaini i muam ciangin, kunza i nek ciangin, sahdah i muam ciangin, zu i dawn ciangin ah Kha Siangtho tenna nin hi ci hi. Zong hi mah hi, ahi zongin hih Lai Siangtho a thunung thuma hih Lai Siangtho mun i hong gen tuate hi masa lo lai in ah bang na hi hiam cih leh numei pasal mawhna ahi hi. Bangci bangin ah hih siangtho pen pen mun hih ka pumpi pen la-in numei kizuakte tawh pum khat sa khat suaksak thei ding ka hi hiam? Hi thei peuhmah lo hi ci hi. Topa in i tan ciat ding hong hisak ta hen.